sea con PVC o con lámina galvanizada. Se baja y caía un tubo de 2 pulgadas. Esa lámina se pone para hacerlo un poquito más fresco por la parte de abajo, que no se caliente tanto la lámina con ese color claro. Ahí se le ve el poliuretano que le aplicamos para que no tenga filtraciones. Ahorita vamos a enseñar por la parte de abajo, se ve algo muy diferente. Se ve muy elegante la verdad por la parte de abajo. Y pues ponerle lámina en vez de policarbonato nos reduce un poco los costos. Este